Hallelujah. Hallelujah. Bulisa ke umoya ngcwele khona phakathi kwethu. Bulisa utata umfundisi, bulise tata umdala, bulisa tata, bulisa mama umfundisi, bulisa mama, ulutsha, teenagers, Sunday school. Elihle igama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Gama lami ke ndungufezeka Mgobo. Ndizalwe ngamakho engihlala kwakhona e-Eastern Cape. Ndisindisiwe ke izono zami ziqolelwe. Hallelujah. Ebutsheni bami nami the ndacholwa nguYesu wandigutyulula akadibenanga nami ndiclean wandihlamba. Hallelujah. Wandixokisa wandilungisa usandilungisa ke namhlanje. Hallelujah. Ndicela ke sithandazeni ngamazwi apha kwincwadi yokumkani besibini kuchapter 18 na kuchapter 20. Hallelujah. Hlekazi sithi egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Nalizwi lakho Nkosi uYesu linguwe, izwi lakho lithembekile, izwi lakho linamandla liyehlula. Mighty Jesus, take over kuseni sesikhona kule ndawo, uthethe nenhliziyo zethu ungashinomnye. Thixo wethu onamandla wena yasibona inswelo zamandla ethu. Thixo wethu onamandla thetha nathi ukuthi xa siphuma kule conference siphume siziqonda ukuthi singobani na kuwe Thixo wethu egameni likaYesu. Amen. Siyafunda ngencwadi yokumkani besibini kuchapter 18
Cela siqale sifunde pha ku verse 2. Sule Nkosi alifumana kwincwadi yokumkani besibini chapter 18 sithi isihloko uHezekiya ngokumkani wamaYuda. Verse 2. Ubeminyaka 25 ezelwe ukuba ngukumkani kwakhe. Waba neminyaka 29 engumkani eYerusalem. Verse 5. Wakholosa ngoYehova uThixo kaIsrayeli emveni kwakhe akubangakho enjengaye phakathi kokumkani bonke bakwaYuda naphakathi kwababekho ngaphambili kwakhe. Verse 6. Wanamathela kuYehova akatyeka ekumlandeleni, wayigcina imithetho ebethe uYehova wayiwisela uMoses. Verse 7. uYehova waba naye, wenza ngengqiqo ezintweni zonke aziphumeleyo. Wagwilika kukumkani wase-Asariya akamkhonza. Verse 8. Verse 8. Yena wawaxabela amaFilisti wada wasa eGaza nasemdeni wayo, wathabathela enqabeni yababoniseni wasa emzini onqatyisiweyo. Chapter 20 verse 1. Sule Nkosi ku chapter 20 verse 1. Ukugula nokuchasa kukaHezekiya. Nokuchacha kukaHezekiya. Verse 1. Ngaloo mihla wayesifa uHezekiya eza kufa. Waya umprofeti uIsaya unyana kaAmotse wathi kuyo, utsho uYehova ukuthi yolela ngokuba uyakufa wena akuyi kuphila. Verse 2. Wabubhekisa eludongeni ubuso bakhe, wathandaza kuYehova esithi, khawukhumbule ndiyakukhunga Yehova okukuba ndihambe phambi kwakho ngokunyaniseka nangenhliziyo epheleleyo, ndakwenza okulungileyo emehlweni akho. Wasitsho uHezekiya isililo esikhulu. Verse 4. Kwathi uIsaya engekaphumi kwaphakathi emzini, lafike ilizwi likaYehova kuye lisithi, uye kuthi kuHezekiya, inganga yabantu bam, utsho uYehova uThixo kaDavide uyihlo ukuthi ndiwuvile umthandazo wakho, ndizibonile inyembezi zakho. Ndiwuvile umthandazo wakho, ndizibonile inyembezi zakho. Uyabona, ndiyakukuphilisa. Ngomhla wesithathu uyakunyuka uye endlwini kaYehova. Verse 6. Ndongeze kwimihla yakho 15 leminyaka. Amen. Haleluya Nkosi. Nali ke lizwi laThixo elindihlelileyo apha ekuseni. Haleluya. Cela udlula pha nje ku verse 4. Lithi chapter 18. Wazibhangisa indawo eziphakamileyo zonqulo, wawaqhekeza amatye awodwa onqulo, wazigawula intsika zikaAshera, wayikroboza inyoka yobhedu eyenziwe nguMoses. Haleluya. Ndiphakanyelwa ke ngulokumkani kuthiwa waqalisa ukuba ngokumkani ena 25 years. Ngamanye amazwi wayesele engumntu omtsha. Haleluya.
apha siva ngomuntu apha owayemazi uThixo wakhe, owayebold kuko konke, wayeyazi into emele bana mayenzeke futhi wayenza. Haleluya. Lithi izwi likaThixo phambi kwakhe kakubekho kumkani oye wamkholisa uThixo kanje, kuthiwa nasemveni kwakhe. Haleluya. Sizohamba ngoku namhlanje sigoduke okubekele enhlizweni yami into kubana masenzelo make sithandazele ukufana noHezekiya. Haleluya. Asifika ngaphandle simkhonza uThixo wethu noba besize siweek kukho amaqonga okanye izitatyu ezisehlulayo eziqulwa ngabanye abantu, kodwa namhlanje litheni ilizwi masiphume sibold masiyodiliza, because uYesu wethu unamandla amakhulu, uYesu wethu uyoyisa. Haleluya. Makungabikho umuntu ozophuma apha esangevezela amadolo. Haleluya. Kule ndawo kuyo noba kusesikolweni noba uwedwa. Haleluya. Noba kusemsebenzini, kodwa zazi ukuthi umele izulu. Haleluya. Uhamba noThixo namandla onke. Haleluya. Akafuneki nomuntu othenga ubuso bomuntu, umuntu ozokoyika athi ndonqena ukuba fani, ndonqena ukuba ngingandi serious. Haleluya. Kodwa kufuneka abantu abafana noHezekiya. Haleluya. Abazonqoba kuko konke, abantu abazonza lento iright ifunekayo, lento ifunwa nguYesu, not efunwa ngabantu. Haleluya. Ndiyamthanda umprofeti uMshumayeli ebekuthethwa ngaye Friday, kuthiwa wayecinga into yokubana uyedwa usele yedwa. Haleluya. Ngase nathi ekseni singanalo ngcinga kwindawo umuntu akuye ayiphila insindiso ngokungathi uyedwa. Haleluya. Usebenza into yobana ivele ngawe insindiso kwindawo okuyo, ungabi powerful okanye uzifu usemandleni xa uphakathi kwabazalwane only, kodwa uwedwa ubekwe kule ndawo okuyo ngenjongo kaThixo. uThixo ungamandla ethu, ungamandla akho. Haleluya. Akufuneki umuntu ozawuzidela. Kuthethiwe sinomsebenzi omkhulu, sinomsebenzi wokuthandazela nelizwe, kuthethiwe nayizolo. Haleluya. Ngase singaphuma sinalo mentality yokunqoba, imentality yokoyisa kuko konke esikwenzayo, insindiso singayicompromise. Haleluya. Sidilize, singabantu bokudiliza, asingobantu bokudilizwa. Haleluya. USathana uyasiphumela umkhosi enenjongo zokusidiliza, kodwa kufuneka abantu abazawukhweletha ngoYesu. Haleluya. Xa kufika abantu badilizwe bangadilizeki, kodwa bafuna ukudiliza bona. Haleluya. Singabantu bokusebenzela ukuthi singangaginywa lihlabathi, kodwa thina kwindawo esifika kuzo sifike sitshintshe environment emakhayeni ethu, ezilalini, ezilokishini, kwindawo yonke. Singabantu bokutshintsha i-atmosphere, i-environment, wokutshintsha yonke into. Haleluya. Uthi omnye umuntu bathethayo uthi abantu abasindisiweyo banalando noba soncokola naye nabo uyifumanisa banayo incoko bayitsayela ngakuYesu. Haleluya. Singabo bantu boku-influencer. Mkhulu uYesu wethu, usisimanga uYesu wethu. Xa siphuma apha funeka siphume simkholiwe, sikholwa. Haleluya. Ithi ingoma liyabasebenzela igama likaYesu abalikholwayo. Haleluya. Noba ungumntana weSunday school, noba ungakanani, kodwa bamba into yokubana unoYesu namandla enhlizweni yakho, awuhambi wedwa. Mele insindiso makwazeke ukuthi basekhona abantu abayiphilayo insindiso. Haleluya. Inamandla insindiso esinayo, unamandla uYesu esinaye. Akuphela ukuzidela kuthi. Haleluya. Sihambe sokudilizwa. Haleluya. Singabisa entertain nejokes zamadimoni. Haleluya. Nentetha zamadimoni apho sihlala khona esispend ixesha elide kuzo indawo. Haleluya. Kodwa makwazeke xa ukhona thina ukubana ukhona umntana kaYesu. Haleluya. Singabantu bofike bathathe over ezindaweni, nothi haleluya sidotyelelwe. Nxiba amandla ekseni, nxiba amandla loyiso akhona. Haleluya. Wanikeza
kwenziwe believe enhlizweni yakho. Hallelujah. Kufuneka amakholwa aqinileyo kule mihla. Njengoba iminyaka iqhubeka akuzuba lula. Kuzoya kuba nzima. Hallelujah. Inkena azifuneki. Abantu abanqona ubafana bafuneki. Kodwa kufuneka abantu abanesibindi njengoHezekiya bazowudiliza. Hallelujah. Ezekiya zangathi hayi obawo zange babadilizo Ashera hayi andizobadiliza mina. Kodwa wadiliza kwanto engafunwayo nguThixo. Hallelujah. Wabuya uThixo wathi akhange kube khona namnye phambi nasemveni kwakhe. Hallelujah. Singabantu bokushiya umzila apho sihamba khona. Singabantu bokushiya umzila. Hallelujah. Asiko bantu bokufana. Hallelujah. Singabantu bokushiya umzila. Bokungalibaleki. Hallelujah. Umuntu apha khoyo amphikele uYesu to a point yokubana noba sekemkile kuloo ndawo kwafika omnye umuntu odlalayo othi usindisiwe akotele wena kuthiwa yewe uthi usindisiwe kodwa ufana nobani. Kwakhubani owayelapha kule department hayo insizwa kayifani neyakhe. Hallelujah. Singabantu bokubreak record. Hallelujah. Singabantu bokushiya umzila. So ekuseni ndifuna siphume sinjalo sicinga njalo. Hallelujah. Ukuthi singabantu bokushiya umzila. Singabantu bokuveza uYesu wethu namandla akhe. Futhi ke xa simazi uYesu wethu uyazingqina. uYesu akamfuna umuntu ozithandabuzayo nomthandabuzayo. Hallelujah. Petros uhambe emanzini ubona uYesu. Hallelujah. Esikithini solwandle wacinga ukuthi ndisemanzini apha ndisena ukutshona. Wathandabuza watshona nangoku. Hallelujah. Kufuneka abantu bangasumthandabuza uYesu. Hallelujah. Kufuneka abantu uthi Yesu uthembekile uYesu. Soza aphoxise ngawe. Ummele nje soza aphoxise ngawe. Hallelujah. Noba ingathi izinto ziyabheda kodwa egqibeleni uyavela uYesu. Tebalele ukumkholwa ukumthemba. Hallelujah. Xa simthemba uYesu uyaphola isimo noba sinjani ngoba uyayazi uzovela. Hallelujah. Uyasebenza uYesu unamandla. Nathi into endiyaziyo ngaye ekseni. Hallelujah. Noba ndingaziwa ngokuba wiki kwami mhlamba apho ndikhulele khona kodwa ndazi into eyodwa ukuthi uYesu ngaphakathi kum akekho weak njengami. Unamandla. So ndiyethemba igama likaYesu more than ukuthemba mina izinto ezinye ezibonakalayo. Hallelujah. Kasike singahamba ke ekseni singalo magorha namagorhakazi. Siyazi ubana sesoyisile ngaye uYesu. Sibamba ukholo lwethu, siligcina ukholo lwethu ngamaxesha onke. Cela ubuyisele inkonzo. Sizothandaza abazalwane sathethwa nje kuseni namhlanje. Kufuneka abantu abazawudiliza sigcwaliswe ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Sothandaza kakhulu ngoku. Siyohlukana namhlanje kuseni. Kunamandla amakhulu ekufuneka umuntu aphume egcwele ngawo le conference. Yabona xa kuthethwa ngoba kufuneka umuntu ayodiliza. Yana nje serious kakhulu. That is not, is either kudilika wena okanye wena uyadiliza. Uba awudilizi uzawudilizwa nguSathane. If you are not ready, the devil is ready for you. If you are not willing to fight, uSathane is ready to fight you. If you are not ready to defeat, you will be defeated. Funeka makholwa agcwele ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Siyagoduka uphuma usithi ndiyadiliza. Phakamisa izandla zakho. Phuma usithi ndiyadiliza. Wonke lamadimoni kule conference aye uMoya oyiNgcwele wakunceda kuwo. Awafanga lamadimoni kodwa uSathane manje wakhomisa again ukuze abuye alwe nawe kwa